هيا أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالإصلاح ذات بيننا، نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، نؤمن به ولا نكفره أبدا وعاد من يكفره. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له ولا ضد له. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيد الورى سيد الكونين محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار ومن والله إلى يوم الحق. أستغفر ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أحييكم عباد الله أيها المستمعين الكرام بتحية الإسلام، تحية الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bersama merasa kali rahman mansafir. Kadimani Allah Taala saya kemuliaan dunia turunah Allah Taala sibayar ini seragia turun jalan oke. Ucapni kofe adana walada damne alida berbayar tola alida kudam dan alida mulaba. Wakatan lo ansekula asriyan kofe ala kilinya ma alida mansali mansamen pada dunia mari mayala kuman tiel betu. Kakek nyallari ala kana ke nyallari ala muke asriyani ko fa ala kile nyama amasiga o melo atandulu ko fa amulu asiku brayani jatila nasriyani degniya ko fa ka fa ko kila muhammad ala kile ali sallallahu ta'ala alayhi wa alihi al-athar amara salatu li salamati sinan majid rahman man safa ka ke fadlullah ibn أكاكي رجل دوسو خير مكة صلى الله تعالى عليه وآله وسلم كوكانا ونسل منك أني لبطل باجبا بيقام له جمر ولا مكة صلاة على نبي ومن سبب الله تعالى لجون البرد لكبربالي واتممر تقول برامنو أبسو ميقلو فنا كرتي وماتيا على صدروني kabeh simada ma'alam ulikera utemni kofe ame do ke ame jamana alama sumaraji alama sumaramu alama diada mulu ana jamana ana sulu ana lulu ana kablalu ana jelu alama nyaramu ka nyamulu nyaku mala kanda yani bismala ni manyani Allah taala sawkena tanatulla ala ulikera ana sayfulu alama ala ya farayma Allah Taala banguna punya sayda ala mukira ala funsriya punya si ana ila ala mukira ala fazali ko ko ana ila ala mukira wa ba'd qala Allah Taala fi al-Quran al-Karim ba'da al-isti'aza wal basmala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح ذل من الرحمة وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا في سورة الإسراء. صدق الله تعالى العظيم. أما الإسلام لي ولا لدي نمما ككمنكو منكما أن يرى الأحيركم منكما جمانا لسيني يسيكما منكما لوني قبل لسيني يسيكما منكما أنا الآخرة كم ويولا نجمدي سرما بنيا سولا موسيما وسما كيبي موسيما وسما كيبي ada madi iba batu ke nyawu nyama
ala ba je nyanyama ni soromba fula bori nyana fuda Allah Taala da bayla baturo ala ko te ya ne baturo iba ke duma kala di nyanyama ni soromba fula ni ma nyuma ya wulla ima se wolu gasi sigida ima se wolu bonyala imi tija ka wolu dususuma kayla den soro mo ne bo ayo ay balon ne wal may sani ay baloni ki bolo wal ma asoro yere rafatu ni ma senina ila bato ala ko kale di baro bolo mugama ko ete ko nyuma lonali tunale hali alele kida menyani ka no ko alele kida ibi fani bale lokolo wolu lonko fe ni hakili ko wara tumami ina tawlona wati lida ko fembere men ki le ni fani ba sa ba da men ki da ki soro ba fulada ina tawlona wati lida oro ikam menu fololon ka ko alele tunyale hali alele kida me ikam menu fololon ni ka ko alele aliki da joro bo sabu de wolu menna ni kera wolu ma fisri wole ni kera wolu doya baji ka wolu toro baji iye nyuma ya men nyasina alela kale da bawo wole kama kira ba fi alayhi salatu wassalam akum man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah akum mo ma adamadi no ko nyuma ko ta Allah Taala ko malo ومن لا يشكر قليل لا يشكر ومن لا يشكر قليل لا يشكر كثير أقوى موم ومن يمنع من الله كي يمكن بابارو دل كبو إسرو دي فني بابلو بس يبقى مكي إسرو تو يداني دي نالله تعالى دي نهر جيلا إتعتسي إسرو ومهناتا بنابه إنتان ولا ينما بلي بلي بادي إسرو يفني نابلو ونما يا وكادوا الله تعالى لنما يدفع إدامو ma Allah Taala ko ako mo men man ma do mani la ta bi bilo oro kan sai aso ba fula ko marona ala ko kera wala sababu la munga mango anyere la here kama on ni nya folo madi bade adama de ni fora argina la here de lite dunyaro ni kana milliardaire ni ka milliardaire ni ka États-Unis bay ni ni building bay do ka bobli da bala nusa ki sawo be soro ki sawo na muso soro ki sawo na den soro billahi ni fora argina le ma fu soro mungama onema najia na la shaya danyala billah lahul fanao abe bando lo ka kina fama ke menema donte ba wala nema argina ni ko le soro i wasara alna ka soro ima selekele da ke bioro ni ka argina soro abe ke yomi ma deli ka toro idan ala bolo alo lonte o koro masume nyana maya yera koro adama de men kala toro yaro isi kono wala kunta ka ja katami ye men kala herero adama de men kala toro wala ka ja katami ye men kala herero me be saniri ka ja ka herero ala be bonfuro na fulo te kanti sandama do be sanfla sa sa be ni ki kono furu sigini ki kama wa ki tawa injani climatiser koro billahi abeke yomi toro ya majere ka magaina wa mo men mi fanta na mai fa ki fenti ma wole ni ko nyana ko londo tamina ko ni intere bono la wole la trekele na la londo yiro atresi la londo yiro ba ko tiya ta olo kama dalle tibra la ila vile kono ye mobili kono na dala kara ko parfum ka sabi kosi wono fe bade woro ada bade hakli ka ga tuyere la toro ba kuno je nyanya manala bana here mai bani na toro ko me here ba kuno je nyanya manala bana toro mai bani na here ko woro ala mana segay la bana here ma ala kana na here la ban toro ma woro burke ko kanji o ye ana here folo di ko Allah Taala ko anta le la here bele bele wo soro ko men ko fe ko dole soro ba fla ko maloni kay bonya ka ina ila ise ko bela kay gasisi ila doya mani da ko sikana se wulma way ka iba here kan wi re yo no kanu ayi ala mani famu dirama sabula soro ba de here kan na dede dente sila me nyo kan nayi moti soro ba sara soro bade billahi briyatil fi fani bale dena bolaro ko den ka balo akasabati ko den ye balo aye sabati dena soro ba ma bere la ko ilon kan wo kimna la ko nyana sa mriye yere te woni ke ka janyona ko doni ye ma bere la le kay balo ki ye balo e ya de ma bere la de parce que hakli la ka temetu do ede koroto na tara abana nyuma ya kaye kuta afa fani wal mabali ka sate sine pour que afa men dilaw mawda awdo dabula
نيكو فم بليا داني ما أرى ما فمكن مدير للألوم على ما كان. أقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وربك بظلام للعبيد. ونصلي ونسلم على سيد الورى محمد بن عبد الله المكي الهاشمي سيد الأولين والآخرين خير الأنام نبي المصطفى صلى الله تعالى عليه وآله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن والله إلى يوم الحق. وبعد ولكما بني ويركن هيركما pour que dunya nya kan l'akhirah nya kaje na soroma fula mu fene ko fe jamana la here kama danga de ta fu nya jamana yi ko bono billahi ni kara danga de ni ma ko sara waye ta la kula de wala te fere la mutu wa koko karfari la here te boro ala kana ke danga de ala ko wolero ako wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah ako ko fula men na jolu ba ko ay nyana ako ne ka ayda ka la tere ayma ka doke keli ka doke musudi wa ka doke fantani ka doke fetini ka do mandia ka do mangoya mbeme foyi ayla koy tune ala bulu way kana koy bato ka faranka billahi ako aye bato tune ala kelema ako nim wo men ka fengore bato ka fo ale alama ako sara bare to a oye abulo ma jahannama fo alama ni alu kisira franka ko yama ako ko fedo wa bil walidayni ihsanan kuni ka qur'ana ma fele allah ta'ala ba nyasdanya kuma fo ata fo inara la nisro ba buya no te na Allah ta'ala ka awa alani ayre kelena ala kelenya kuma ko abena bunya kalite kuma bari le yika narala me ka danfe na ko nara ala ale kelenya batola ka fo ni ba le batu kana ni na ko abada Allah ta'ala ko ke moy ba bunya le kelena ako ni kare ala batu nyanya ma ni ta fi ka perdi batu bawla selini suni hijini jaka ni sindi tuni fulada ni sigiro dia nyuma ya tuna fo ni tele kiban namara ni jamfani bengani ni haram damma ako ala batu ala sabu ken bela de ko fe ka tanal la to ako pour que yo baray defani suru ni kana fala ako yakili to iso ma fala ako yenye iso ma fala ako imma yabluqanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma ako e muhammad isoro ale Allah ta'ala ki dai soro ma fula ki banki ako isera ka kumbaya ki soro ma fula balonintu walma ikumbaya da ka doro kelen balonintu ako fala taqullahu ma uffin ako ijija ina ida kuma tani ka sai noya bero ako kuma nya nyalo aife kana son ka kuma kan kasanin foima alna dogo ya de ko soro ngoro no jati ako kana son ka kuma kan kasanin foima abada iba mone walma iba sewa I hakritu idaro ilaite ya lo kira mo do ya tate wolli ako wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā ako I hakritu yirako ako kana son ka ila bufu ikini fatu kuma li fe wal mayna ki fokawa wal ma ki foka robona ako kana son ma de dote ibe fe no la sirema menya ben fentibul no e dangal fo ite si danganya bena billahi fo sabari ni wanya nyabo wole mo kisila dangama no te ni ka danga ni danga ka kusila radal tali nya bena ko li nasita kumbe ko li filata kumbe baganta kumbe wa antibaltesi danga mayle wole kama mo ni hakili yerefe ila seba wara nyanya ma idi hakema tanga sabula alele seba be do wayala waka here ko ila ba boloma waka mandia ila ba mongoyama hakema ile ala kana ke tonyoti ntena kuma asoro arojuma bero belebele asoro yoro wole soro ba fula la kodi ako ikana so abada ka wulla gufu kana fi nama kuma roka loboni kana fi fama kuma roka loboni ikana fo kala kuma kashia I wole ko tan ala mene kana ikala me wa fama dini mafarokoni na blari la iki sabari ya loka fo balika fo walma akebalika me iflatoni iselu no yalite ikanga jama menu ngolo wolu yeye ko gorobate so gorobate billahi ala mani famu ko ma dira Allah ta'ala ko ako ni kuma fola ru fe iya fo ko ma yeke kuma ma fola da yeke na ke kuma ju fola de ayi waghfir lahu ma janaha zulli min ar-rahma ako wa ini soro ma fulate ako igede do baya kama ako iyo ko maji ayi iye kuma ife fama jinlo iyi nyokori ayi ila kuma ike bunyani karama ko kiyira doya ayi ni be ko ro ko kini madi moy ani mone ka ba ko kuma dani na law ta'ala ko wahfil lahum janaha zulli ikama kun fula majri ayi
adamaden birini walma yi nyongorni woni kaba majingile ni baba yi lole mo fula bana ki bonya dona kana ka bolo fula morongoro ka muso ki fu dona kana ka nyongori ki fu abe ki fu bonya folida me neni alu ni ala jonna bonya ka boni fu mo awani mo fula abe ki bonya abe ka fama jigi me dona kana ka muso ki fu dona kana ka nyongori ki fu jonna bonya fanga warara wa wasiti maji soro ma fly kala be da ko to duma Allah ta'ala be da ko ko ki maji soro bai kuma fo nyaaro ihine nyaaro ala ani fo maji yere kula ala mani famu na sabari nyuma na yere maji dilam Allah ta'ala ko abo wayo funa ke hine kono ha akana ke jama kono akana ke kawa kono ako wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kira ko fanya hadis alayhi salatu wassalam ako adama de ni kira seli kono ye do wulu ke isro ba fulani ako tumana mena sujudu fulani nyonte iba sujudu foloke ibi kuna wuli ba maji ko kelen na bello mo bodo selido sujudu fulani beke ko fe gawulu oro sujudu iba sujudu foloke sujudu fulani nyonte la ko ijija iye afoye rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira ko umari yehinen sorba fulala iko mai hilelan ne do manena nyamema sabula mo do mani a in isroba fulay miriya woni kemenya ila ka loima nala ni iko do kai na law taala ko nyo nya sayde lan ko na rido arnyana ko sabula mo sorba fula a here bero nya tale kan ni ata fi ye toro si won kini wal matiyes kini intana ko mamini ni erima mo sorba ta fi ye toro la ale kuri ko de ka oro kini ndo ki sorba fulay ila sujudu fulani nyon tesu ka famunda maka ke kun mon wani ala mo kira وقال تعالى وصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بما ليس لك به علم فلا تطعهما إلا إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون الله تعالى أقول سورة العنكبوت أقول نجنين أقول مول مران سرا أيدا يلو فراني مسلوكا أقول أيدا تيسر ما فلادو أي نما يا أيدا أي هرك أي لا كو هر من فن بلد النسي أيدا أقول ني أي كونيكا أي فرصة كي فلان كفو ني علما أقول أي كنا سو ما ده أي كنا سو كفلا كفو ني علما iki kana soka ay kambatu ala susakulu kilim bisaro me Allah ta'ala ko berodi ako wa qul lahum qawlan karima isromba abafo kayim la ala susakula ala ko ikana songa ali susode ikini ikana tuwa ko kilino ala ma soromba fla sosoda adeni ko siro manin kilimfo ni soromba fla ko kika ala soso ala ko kiko ni kana so kilima me ko benata kana pera kuna kana jamama kana fonna wal manfa yere kuma koroba ni mandala ine tenkela kana fo jamano de afo ko nyuma mafaru ima kana bulo ko nyuma iye kuma fe ko nyuma iya la famu ko lon slaka fa yi nyaye ka lo ko alala nere ka ganga mbulu la ngulu enna de men wulu la wala kan kan awaka nyuma ya shayira lela tuma dola ala kanna ya sabudi mine yere mayni la dunya ala majine sabari nyuma na hakri nyuma dirama akoy ye kuma ife ko nyuma ya la ala majjaman da ham wo yisro ba ma ko siro not ndine ko bero belbel badi ala soso flanka foya mais Allah ta'ala ko na ki no wala ki ko no ke me kiya jabi ko nyuma ya ka bulo hakli ni foma jila iti tu fala bulo de ka famunda ma ala mo kera mun kama Allah ta'ala kan fi nyana ba ala ko mun kama ko mo waynya isro ba fulala adina ko kun fi nyana sisa sabula isro ba fula ba kay nyadila ay kay la hera sabudi ka ban ka toro kife on ay kay la hera sabudi ka toro kife ni wole kama ala ko ile adulu bonya ka dam aida ala nyara eni fali babela ala folo le ka sege ke eni fali bala sabula Allah ta'ala ko fanya qur'ana kono aqul laqad khalaqna al-insana fi kabadi ako wallahi qad Allah ta'ala ka adama den dan sege ala le folo sege da eni fali bala waka nyuma ya bero nyeta kai amaike wona da amaike konodi amma torondo iseno masini fukullai mama tere sege kai ke dan fen bero samante kai blawo jumla do ya fa da mabosondi kanke mo gol Allah ta'ala men folo kan nyuma yake aluluka kaman ka sege ke aida ala ko ay men sege di la ko fe ko e kana alulu suso i kana dogo ya i kana dabla wa i kana kada bale akaida ba kai kina di la yinya di la ala men fana nyada ile la ka sege ida ay rafana kan ga lo ala yi koy
ni ay fene ka woron no kiti ay mangande ka dello ala sokula ni julu ka kan ka sara dunya ni julu be sara dunya somba flam manka ka dello mesi lala imanka ka dello bodi kera din dona idem so bali ku ka bo e mangan ko sango dama fi ka bo do ka bo e manka kala mama ya ke woni sara imanga ka dia wa ma ye ka se doni tuye billahi ni dira wa ila maramu ila tiye lutigi boloba amuso boloba ay be wole ko da yusu ay kana siga allah taala ko ya labana ako wa ilayya marji'ukum ako billahi ako nyana ma ya kofe mbeni fa ki ba fa ay bebe ko segin kana ne alama wa nay kiti fe nay kame ke nyana ma ya kono wa nay sara fe nay kame bara nyumani jumano na to rasoro ba fla kono ka lo ko allah taala segale ida wa ay sega min ke dina wala kama la ko denye ay la men ka toy ko ka nyayla kay kunya ka inayla o ayere ka kan ka lo alay ka la segale ida nyane de ka segale dina o ni mo be nyumale nyasi yawa phénomène segale ida ni mo be awa sago kele nyasi phénomène segale ida ayere ka kan ka sago ke nyasi allah ta'ala la ayere bulo ani demba ya bulo ikana so abada idenke ikaje kim so grand ida la ko dem senyale kana so ma funuke ya yentiyali dem senyaye marabali yayi billahi ni tiyari dena awam so be kanuma ini fo ale dena kasoro ifotuma masala ibadi ala kebe kanuma kunna to man mata o dogo ya fesa kaye awache ma bebulu billahi tono kanga soro demso la eto soro itawu funne kanko ka famunda ma ala mukira allah ta'ala ko ako fa unabbiukum bima kuntum ta'malun ako era ko ben ne fayina tuma be allah ta'ala ko ako ko mbayla nyana ma ya video zue ay segidin ko fe kanama mbay kibara bela wamba be image bo ay nyana so solitaro billahi la kira ko solitaro ako fa unabbiukum bima kuntum ta'malun ay tere bara belu ka nyana ma ya ko ako mba video zue nyana beki baru ya be dante ayin ten bakile kuna ka famu dan ma ala mokera allah ta'ala ko ni ko fe suratul luqman ako wasayna lil insana biwalidayhi amalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayn an ashkurani wa liwalidayka ilayya al-masir allah ta'ala ko ako najol ako mben segi kan sara ayla sabula sorba ko ka bale mandi fisir wala setale ala la ndemaro ako yenya sorba fula la ndanyata ka foki ko sega makata akiro ka ako ay nya ay soro ma fulala ay kana ka wulu ma fisir walidi ako mun kama denga nga yenya ida ba do hakili kasuru mu ita ko nya yiduna ako hamalatu wahdan ako ya lo kinna ka ikono ta ka kono jito yake segero aka kono jito yake segero apali asonja adanyila bo afono afadi kalaya asinyana kinna ka ni keife koyi wadebe maduni so na lanfo afanga doya afanga dese ko la edon na maya bulu ibla nyata kono fokata karo kono ndo dafa na bejiga ni beji na beyela ni beyele akele femin tuba akele fa ota akele fa mutu na ka femin do ibe do tawo jimen tuba akele wasa mutu na ka jimen mi de do mi wajeli wule menya falilo aliye bede ka balulu alako ako hamalatuhu wahnan ala wahnin ako wada'tuhu wahnan ako inna ki debeta ki kono maduni segani lamfuro ako wa isrolo ako aka tinge saka kunuka ibangelo ako utoro o segano lamfo ako bunyara karo kono ndo tani o ler dama do toro ako mine sayani bolo dante wala kosa bo kefeni ni nyarandu na ala ko fisir wala sitale la demaro kati la sifati la sunfe ama ko ila hijila imma ko ni kom inyara ni melo kibra ko maka ala ko ya vantiri ya le tafe billahi mu'min ne la bato be na fake quoi mo même preni tuma be ka i préparer ka Allah ta'ala sago makono na fora doro ko ala ko fa le seko da ni tigile mu'mini bi billahi o seko na doyara numaro aba dafani soranye l'akhirah wala dunya doya ala bala subi ka yiraka la ka kilima perdi wana bunyara aba dafani soranye l'akhirah wa dunya doya allah ta'ala bala subi ka yirala ko fe mabi kanifa munda makana nyuma yake ala mokira allah ta'ala ko ako wa isro bala ya taynin kabwala aka o ler de malo ako saka kunuta ela dunyaro bo kama akwa badaki la misina sanfla ibina simi ay scientifique lumayni kaba ay docteur lumayni ka ko kan nono bo adama deno ko mun fe kelaw nono bada la mala mara lente so fadi don
wa arakor ramate iba fali tega jeli wule min bola cho demba préparer kaba dado sina dron Allah ta'ala ko matériel la sone be jeli mine ka gosi seconde dama kono ka gbe ka yelema ka transformer ka ke nono di ka blaka di sima e bombi ko de malola ba jeli la e badi donc e la boiro a jeli wule na e kamre nyani no ko fatuma naya mena sa faniya mabuinde ti musobara itani na la wuli kana me fatuma naya mena sa faniya mabuida kafeda la itani fa wuli kana me badi e berire ka boy iflanu bi dansini e ala ngondanga de makonya ko siro wa ko si madama ka ko toso dangani wayna bade ko kura o tabatoro ala man sira dangani nyam kan hakili to ani la ibe doyi wele so bayi woke ibe doyi wele so bayi maboli nyona me emenya emeni so baya emen so bayi ko so aloki mabosa makabi nyani ni sumruba ka kafe wala na nono miya buru ni beri sufe tega jenni pomme de terre ni che e hakili tuyere la ando ko so korobani to koroba do kan su woni do blay kala wayere ma wala ko sa ayere na se ka dumani kay yere en sumruba tega ka jana matla kanya ifa la ni bilin ka so ni mi hakili to sola jona ibe foi solo ke fena temme mo shama harketi yani la bali diga daga dinya boro kono bi bato go le ron tegina ka akra mola kuma nasi mabe sayyid Sheikh Sharif Usman Madan Haidara ale men ke to dan dina ba woni adia die wal ma go ya die abra min ke mo ke asemi ne ite sola billahi abra min ke mo ke asemi ne ite sola beni sofe badi nala ka mendi memba o beima no kare di tasra sumali menala la tema beima ala ta tayere mai kama no bi fa kilo janama ba woni gidudi alene ko akonna law taala ka here ke jonni akonni magina ballon ko akoy be here do tega kunya here mine nyai go nyabo here bara nyai go nyabo ila here do tega nyai go nyabo itila mo bi ma ke sundu ba ma do feli atay boîte de nuit dala wayna rajuka ibab berebe yirema si no ite kanya suno walawu ibe moy fabunya kay babunya ka wayne ni bali na law taala ka heraki ete dani kuma lo heradi funi ka bubu ida ko kalkile menu da barani ko dugu ya funi ka wida ko kalkile ban ta tanya ila funa monela italo kan da barani funa monela me menu ta nya ila mona bali udo iba kuma da mine foi bayi to ko iba lo ko jande men fasu ya ni jala nyarane la ikanki nemne kabo moy fay nay bayma kabo yu ko flanuma kasibelu bonya wakira ba fani sayyidina ali seluma karamallahu wajhahu wa sallallahu ala khairil anam ako demse membe sibe bonya kadan sibeida ko fallahu ta'ala isi jani وبالعكس دم سنسيبه دويالا تاكلا الى واتي مانجا تالو كي كامري تالو كي جماني فني برنا سيبه يكونا فني كا ويندني كاي دويا كاي جاشي الى ولي بو تاكلا الى واتي مانجا وفنت بويرو مبسي يكونو على ماني دورامو يا الله تعالى سلام امنا جنفا ولا دنا في دولي ان شاء الله واتينا تابلو كما ولا كسا جمانا سنينا به sabula ni ka jamana sigi nyama fele bi ka soni lolu ti nyama fele ka tame kafedala ka inyalo kamere ko sigi lelo ka do ko lon sini na ta dugu tigi ye nunnelo sabdi kanti ye nunnelo meri ye nunnelo president ye nunnelo ministre ye nunnelo ka wi jango to e fani balenna ibalo ko jamana ngulo tankoma wa dum be dum to placer dala ki dala susaka na duma chokorobani kuman lani ebe dia ke siniwa niki la dia be ke do mani yikoro le defege boy billahi ni ma samwa dama awodi dama me hakli to ayela aloka kadi nyam makadu ma yreiti gollon no sayna Musa
amene kisa surmani di kabi kutubala nyongori ya nimma sayyidina Musa de ko ala malo do mujana munajatul kubra ko ako Allah ta'ala ma subhanahu wa ta'ala ako ne ya fe kan sigi yoro ya argina ko no ka so masa kan balon ko dunya ko no ya fe kan sigi yoro ya argina ala ko Musa o mangole ako ni mo me ya fe kan sigi yoro ya argina ka balon do nyoro ako bara do ya nya si ulaw ka tamulu sayyidina Musa ko ako mari wo ya mubaraki aka modo ko fanyana ako Musa ako talo fero iyewa kato masire doke ako magasin doyi ni sira olay ako iyo rogwe men tabakyo iyo tigi ni ko tigi ako iyo tigi la korosi ibeno ye bara dola ako nimgo men ka tabulo kewni ako mo tigi sigi yoro ila la arjina kono ka balon to nyora masa kono ni shama ba kala billahi madama de dima kuto ala taala ite fuyo ni wuli bali shama mba kirale kanunu barugo abane ke Musa ni ala te kilale kanunu barugo sabai wa kiraire baloni sabai tema ni nyona shama kera wa Israel miraji keni kilala suro sinema keni ka sanna yeleke akose ni kana aka sahaba ko yirkai aka wulukufo ako ko wol place ira da lela arjina ko ako wa ka do ise kambe aka do ise kambe sayyidina Umar yoro o sahaba ke yirkai amma mareke Hasan yoro sahaba ke yirkai ako madawulu ako aka wulu place arjina ko wa kai ise kambe la woro tumana min Allah ta'ala kan ko Musa ko masunya lawati na tabulo kama sayyidina Musa kiuli awara ko keni min kai awara soro kemen ko fonaye awara soro busedi asubo de ferela akaye men ke busedi Musa ka iden krefe ki si ala magasin da fe mama iran ke la kwa yu ka wule ko tumana min ke banda ferela a ferela Musa ya la korosida aka fere beke ka ba fere bani Musa ki ke wulla ka wato luma Musa ki bla ke ko doni ke wara do lu ko ro me no Musa wara ko do je ko luma yi kana kan ke fu ki da tigaye ka ila ke la kullu la ne alebi aya fe ka wati la ke afa ka jiya ke ka kana lulanya tire saba ko ke fe ababa do awata do ko ro ma do yi ke ko te basi sabula nante biro horon sebe bedo beni lulanjiya kama sulama farani kafirila horon sebe be folo horon abe kuno beni lulanjiya koro ay ma hami ko bay da balobba ay ma hami wala o te fu ke kuno mina nyuma ya ba woni men ba ila wuri tiya wuri tuntodi na fulo tiya na fulo dala kamali billah nyuma ya ba na fulo ba o tuntila na fulo tiya na fulo di wuri tiya na fulo fu ko bana yo dumuna ne ka paga siraro ki ko fina to ala ma famu dirama tumana mena ni kera masunya la Musa sira ke ka Musa loji Musa sira ke me Musa ka wati ke baro la suru me Musa ka ke botola paga jada bani ferela ke ka subo jati ya dota ko blaku iko kilo wal ma kilo fula jati wal ma kilo tala jati akota ko blaku ay sedin luma Musa bani ko fe jiya ni na fe ke bani ko jiya la aka wati ke chefe aka ga chela ko sai baro kela aka ye ke ni ko kipe subo na ayrele ka subo ni noti ka subo ni yila ka subo ni darobe ka roke na dolo ka wado ke fenna ka dia ampani ka Musa fanna bwala ka dama ka subo darobe ko ni mayo ni hakli maka ye do ibalo kon munini do bena muhammad wala mo bunya tano ni abani mula Musa ka munyi chenu wara ko bunda do la ka Musa ni ye ke kre fe ko ni maye bolo do deida ikulu la sebe do la sebe akela nyame ma akeka bunda do la ka mo koroba do ta kala bo mo koro sebe li ba foti ama fa préciser ama ba préciser me kaka ya ka mo koroba do ta kala bo mo koro me mo koroba nye mo desenedi al na be kuma ita kuma kambe na kana sa funi ki ikuma do ala jeni yere ki okipe mo koroba na ko adi dusu kono ka yere ka ku ka bwadi ka mamu ka sansi ka fani bla kana ka domni ta ka madwala kana kisi ga kofe ka domni ta ka dama aka domni ke ka afa le kofe ka dala susa ka ban ka ta kwa lala ladi ya konyu mabongele ko kono yi ka ban ka daire da ke nyama kana sina ni Musa kisi ga baludam
mais Musa kaye tumana mena mo korobani bani ko fe domina akaye aka kuma do fo ana kuma wonu fo la Musa ke ka timbus ka fo ko amin mais Musa ma men kuma men fo ni ba fangata kuma kana mutu o bani ko fe abani ko fa la do na kana ni Musa ka balu damine Musa ka amaynika ko joni mo korobani ako sine aka franfasi di sine ako kumbe kale bale franfasi di dawa wole mo sine kaloni kele ni muso ako ko ni nyale bali kale bale Musa ko ha ako ko kile ni la ya ko kale ni la ko ni mara sanjul bulbulo tani mara wati duluke abra sa tete men kenya wa ti ko Musa koma ako ibani ko fe domini dilama atawati bulo ka waka kuma do fo ngo ni kala ka do wule ke mene ko ni mambe men ka yibiri tembo ko amin o ka dengane ya duma ko do wule ke Musa ko ka mu fo akoko alena ko le ko alama Musa sigi yoro arjina kono kala ko jirima Musa islam men ka kala bi kandada ko Allah taala la kila ya Musa le Musa alayhi salam tumana mena akani fo Musa Musa ko Allahu akbar masunyala Musa ni mawudola ananya ro kema ko nyafo keye kaba kaire di hala yafo kaire farafasi keye sineka Musa men ko ale Musa le jake bara men kawli ale Musa nala ni meya ale loro menina o be soro bara kenya meno nyuma ya kenya meno kala ala kenya ka jawole wuli kanya iso ba fulala ise ko bele ila toro kana sama kado ani toro te ise ko bela abide mesinna awu yemano kyar gina soro nyama fele suba sili madama ko ka farda dafa ka soro ba fula punya ka dusuma ka la here nyasiala ko Allah ta'ala sonda ne nyume sigi yoro ani ne nyume men kuma la dani da ka soro meleka tay ni wonte o dun to argina woro meno ka be keni duni wa dande ke o muy onyo na muy ba punya dem be place wala be ma ko na la kiralu ala ma kira muy ba punya dem ala ma kira soro bay bunya bari ala ma soro ba bunya liman ya diram ala ma sababu nyuma diram ala ma se diram ala ma akili nyuma diram ala ma adusuma ala ma adusuma no diram ya rabbi ma santi ala abra Allah ta'ala dili ala juma ala ma shiara ala ma ala kirafe fen ka do ni ni hamina men ka do ni sayfrili ala ma ala hinayda ala ma ala ya faraima ana jamana ala ma sumara mu fitna ni balawu ala ma kisidama amara dili Allah ta'ala fe gawni nakle klembe fen na do nyinna an hamini ay hamin a fen te ala so sokori ala ma beta yarara ni kana wasa mo billahi funukelu ni nyefela ko atu soro ba fula ta'ala daida iti majiga lu ni kila ko be to duma ita hina ile la ke be toro ita sutura ki be lebu ita iponya ko chebibe selon be ni ko te kuyi me kebe ke ya sese do ke ti be ko kisa billahi ini kebe ba ke nyona kokoro ala ba kuna wolo be kitali ala mani famu dirama أقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين عباد الله قوموا إلى الصلاة